Mister DPP ena drwa fer lapel. Komiser de polis osi ena drwa fer lapel. Me kisannla ki ena plis pouvwar ki lot? Pouvwar ki lot. Alor, li inpe ridikil. Alor ki toulede bizin travay ansam, nou parlman inn met sir pie enn lalwa ki anfet met zot enn kont lot. E se enn lalwa ki nou pou bizin reget toutswit pou ki presizeman aret gagn sa bann problem la. Enn lalwa kot li kler e net kisannla ki kapav fer kwa e kan. Alor, sa va arive tre prosennman. E se sera, kouma dir, le deziem staz, apre seki nou apel le premie staz. Premie staz, sete le FCC Act, parski sa, sete enn skandal monimantal, kot finn retir bann pouvwar avek DPP. Kone, dan parlman, le Premie Minis dalor finn dir non, nou pa finn retir so pouvwar. Li ankor kapav aret sa kes la si li anvi. Alor, kouma enn DPP ki se respekte, pe kapav al aret enn kes ki FCC inn rantre, san li kone ki ena dan sa dosie la? Me li pena drwa demann dosie la pou demande ki ena dan dosie la. E ou la? Pe koz ninport. Ti bizin revinn dan enn sitiasion kot le prosecutorial authority, lotorite de pourswit, res dan lame DPP. E pou li gagn sa lame la, fode ki li gagn dosie la dan so lame. Si li pa gagn dosie, li pa pou kapav pran desizion. E li pran desizion kouma? Li pran desizion baze lor seki le dosie de lapolis ena ladan, so evidence, so evidence gathering, e sur les principes de droit. Pa oubliye ki dan nou demokrasi, ena enn lalwa ki apel Law Practitioners Act, ki dir ou kisannla ki kapav fer avoka, pa fer avoka, kisannla ki fer lalwa, ki fer avwe, pa fer avwe, noter, pa fer noter. Enn polisie, se pa enn law practitioner. Therefore, a police officer cannot give legal advice. Mo rapel dan premie bail application mo ti fer pou Navin Ramgoolam, le 6 ou le 7 fevriye 2015, ti ena enn polisie ki mo konn tre bien, ki ankor enn bon kamarad avek mwa. Enn moman done, letan mo pe kestionn li, mo pe cross-examine li, li'nn donn mwa enn kour lalwa, kouma dir, li'nn donn mwa so lopinion lor lalwa, e mo'nn dir li, "Leave the law to lawyers." Tou dimoun ti bien riye dan lakour. Sa, se ankor vre azordi. The law is for lawyers and for no one else. Not even the police. Certainly not. If they need advice, they go to the DPP's office and the DPP will advise them. Why? Because c'est le bureau du DPP qui va finalement décider s'il faut poursuivre, s'il faut pas poursuivre. C'est comme ça que le système marche. Donc, le FCC Act avait abrogé, aboli ce pouvoir exclusif du DPP de prendre des décisions. Et en disant, le FCC peut prendre les décisions, et s'il décide, par exemple, d'arrêter une enquête, de mettre dans le tiroir, de fermer à clé, personne ne peut demander pourquoi. Non, zafer pa fer koumsa. Sirtou ki nou kone ki lamanier ki direkter zeneral, ki ti nome. Non, me le direkter zeneral sou le FCC Act, c'est lui le grand Manitou. Enn ti lexanp. Lakomision, Financial Crimes Commission, ena kat dimoun plis komiser, plis direkter zeneral, pardon. Si ena kat komiser la, me direkter zeneral pa la, komision pa travay. Direkter zeneral, c'est le pion le plus important à la FCC. Très bien, lalwa la dir sa, lalwa la dir sa. Mais ce directeur général est nommé par le Premier ministre. Ok, consultation, wi, sipa ki zistwar, me se Premie Minis. Donk, nou pa kapav gagn nomine politik pran bann desizion sur la justice et le cours de la justice. Sa bizin les sa DPP's office. Se pou sa ki bann dimoun ki'nn fer nou konstitision depi 1961, 63, 65, finn insiste pou ki DPP totalman indepandan, not answerable to anyone, e ki li ena security of tenure of office, e ki plize, enn DPP, dimoun ki nome DPP, fode se enn dimoun ki ti kapav nome ziz osi, pou vous dire le niveau ki nou'nn arive. Donk, c'était nécessaire de faire en premier lieu, premier step, la, le changement de cette loi-là. Le Bail Act, il faudra venir un petit amendement pour mettre les points sur les i, pou nou kone kisannla bizin fer kwa, pou nou pa gagn sa problem ki nou'nn gagne, lapolis dir fer lapel, DPP dir pa fer lapel, me se enn galimatia.